Eignir breska auðkýfingsins James Ratcliffe á Norðausturlandi eru mun meiri en áður hefur komið fram. Félag sem heldur utan eignir hans á Íslandi fjárfesti fyrir hátt í 3 milljarða króna í fyrra. Yfirlæknir á Landspítalanum lítur það alvarlegum augum að útlendingastofnun hafi sent þungaða konu í flug þrátt fyrir læknisvottorðum að það væri óráðlegt. Dómsmálaráðherra hefur óskað eftir upplýsingum um málið. Tæplega 200 sprengjur hafi verið sprengdar víðsvegar Svíþjóð það sem af er ári. Langflest málin eru enn óupplýst. Nýtt íslenskt lággjaldaflugfélag hefur sig til flugs á næstu mánuðum og hefur fengið nafnið Play. Forstjórinn segir að 2 flugfélög geti vel þrifist á Íslandi. Réttarhöld hófust í dag yfir Roger Stone sem var ráðgjafi Donalds Trump Bandaríkjaforseta. Hann er ákærður fyrir að hindra framgang réttvísinnar. Komið í sæl. Breski milljarðamæringurinn Jim Ratcliffe á nú land við 8 laxveiði ár á Norðausturlandi. Eignir hans á Íslandi eru mun meiri en talið hefur verið. Í fyrra fjárfesti félag sem heldur utan eignir hans á Íslandi fyrir 2,7 milljarða króna. Fjársterkir menn hafa lengi sýnt áhuga á landi við vinsælar laxveiði ár á Norðausturlandi. En síðustu misseri fór sérstaklega að bera á jarðakaupum iðnjöfursins James Ratcliffs. Ratcliffe keypti fyrstu heilu jörðina í apríl 2016, Rjúpnafell í Vopnafirði. Síðan bættust þær hratt við 3 jarðir á Grímstöðum og Fjöllum og hlutir í jörðum í Vopnafirði, Þistilfirði, á Langanesströnd og á Jökuldalsheiði. Að einn aðili skuli geta gjörsamlega ryksugað upp heilt landsvæði. Það er hættulegu í þessu. En Ratcliffe á mun fleiri jarðir en komið hefur fram, eins og rannsóknir Kveiks hafa sýnt fram á. Ratcliffe á nú meiri hluta í meira en 2-falt fleiri jörðum en í byrjun árs í fyrra. Ratcliffe á nú land við 8 laxveiðar á Norðausturlandi, Hofsá, Sunnudalsá, Vesturdalsá og Selá í Vopnafirði, Miðfjarðará á Langanesströnd og Hafralónsá, Kverká og Svalbarðsá í Þistilfirði. Ratcliffe segist vilja vernda lax en kaup hans standa í mörgum heimamönnum sem hafa áhyggjur af framtíðinni. Marga grunar að eitthvað annað en laxinn hangi á spýtunni, svo sem auðlindanýting af einhverju tagi. Þessu hafnar talsmaður Ratcliffs. Ég skil ekki þessa umræðu. Það er ekkert annað sem hangir á spýtunni en það að sinna þessu verkefnum. Fjallað er fjárfestingar James Ratcliffs á Norðausturlandi í Kveik í kvöld klukkan 20:05. Það er alvarlegt að útlendingastofnun hafi ekki fylgt ráðleikingum að þunguð kona sem sótti hæli hér á landi skildi ekki sendi flug, segir yfirlæknir á Landspítalanum. Konan var flutt úr landi í morgun ásamt fjölskyldu sinni. Konan er 26 ára frá Albaníu og hafði verið hér í mánuð ásamt manni sínum og 2 ára barni. Hún er komin 35 vikur og 6 daga á leið, en fékk vottorð frá trúnaðarlækni útlendingastofnunar á heilsugæslu fyrir nokkrum vikum að hún mætti fara í flug. Yfirlæknir segir það yfirleitt flugfélaga að ákveða slíkt og alþjóðalega reglan sé að miða við 36 vikur. En við erum nú kannski ekki mjög gjörna að skrifa upp á vottorð svona eftir 34-5 vikur það að við ráðleggjum konum að fljúga. Í gærkvöld leitaði konan á mæðravernd Landspítalans vegna blóðnasa og fékk þar nýtt læknisvottorð þar sem segir að hún þjáist af stoðkerfisverkjum í baki og eigi erfitt með langt flug. Þrátt fyrir það komu fulltrúar úr stoðdeild ríkislögreglustjóra að dvalarstað hennar í nótt til að flytja hana og fjölskyldu hennar úr landi. Hún fór með flugi Icelandair til Þýskalands og þaðan áfram til Albaníu. Yfirhjúkrunarfræðingur maðraverndar sagði í fréttum RÚV í hádeginu að hælisleitendur væru í svo viðkvæmri stöðu að álagsins vegna væri meðganga þeirra áhættu meðganga og flug þar með enn óæskilegra. Hælisleitendur eru auðvitað mjög viðkvæmur hópur og hérna eru oft í andlega kannski erfiðri stöðu og hérna og þar að leiðandi er heilsan ekki kannski svo besta. Útlendingastofnun sagði í yfirlýsingu í dag að ekkert kæmi fram í nýja vottorðinu að það ógnaði heilsu konunnar að fljúga. Ef það búið að gefa út læknisfræðilega ráðleggingar það að við ráðleggjum konum ekki að fljúga, þá lítum við það auðvitað alvarlegum augum að það sé ekki farið eftir því, en hins vegar ef það er einhver vafaatriði varðandi vottorða, þá er nú
myndi maður heldur vilja að það væri leita ráða hjá okkur varðandi það, þess að draga ályktanir. En hvað ef tvö vottorð stangast á? Þá myndi maður nú halda að nýjasta vottorðið ætti að vera það vottorð sem myndi gilda. Málið er nú til skoðunar hjá landlæknisembættinu þar sem það er litið alvarlegum augum. Upplýsingafulltrúi þess segir að skýra þurfi verklag við útgáfu vottorða og læknisskoðun fyrir hælisleitendur. Það verður fjallað nánar þetta í Kastljósi í kvöld. Það ræðir Jóhanna Vigdís Hjaltadóttir við Þorstein Gunnarsson aðstoðar forstjóra Útlendingastofnunar. En þetta mál hefur vakið upp hörð viðbrögð meðal þingmanna. Er ekki svo að Sigríður Dögg Auðunsdóttir á Alþingi? Jú, stjórnarandstaðan hóf umræði þetta mál við upphaf þingfundar í dag og gagnrýndi meðal annars að það væri í rauninni engin vettvangur á dagskrá Alþingis til að taka til umræði mál sem þetta sem kæmu upp með svona skömmum fyrirvara. Við gagnrýndi líka að ríkisstjórnin hefði ekki verið til staðar til að taka þátt í umræðum. Einu af úr þeim hópi sem tjáði sig eitthvað þetta mál í dag var heilbrigðisráðherra en hún var spurð út í það í tengslum þegar hún mælti fyrir frumvarpi sínu um neyslurými í dag, en við skulum grípa aðeins niður í umræðinu. Maður trúir því ekki að svona sé staðið að verki, en það er það samt. Og þessu verður að breyta, aðfarir af þessu tagi mega ekki endurtaka sig. Þær eru neysa. Ábyrðin liggur hjá hæstvirtum dómsmálaráðherra, hæstvirtri ríkisstjórn og háttvirtum þingmönnum Vinstri grænna, Framsóknar og Sjálfstæðisflokksins. Mér er misboðið. Þetta, herra forseti, er það sem ráðherrar í ríkisstjórn Vinstri grænna, Sjálfstæðisflokks og Framsóknarflokks kalla mannúðlega stefnu í málefnu flóttamanna. Þetta, herra forseti, er algjörlega óboðlegt, ómanneskjulegt og ég fordæli þessi vinnubrögð Útlendingastofnunar, alþjóðadeildar ríkislögreglustjóra, læknis á móttöku miðstöð Útlendingastofnunar og ríkisstjórnarinnar allrar sem lætur slíkt gerast á sinni vakt. Ómennst kerfi sem að vara störfum. Ekki einn þingmaður frá stjórnar meirihlutanum ræddi þetta mál. Herra forseti, ég tek undir með háttvirtum þingmanni að það er auðvitað mjög sérstakt. Það kom engin stjórnarliði hér upp og ræði þessa alvarlegu hluti sem áttu þessi staði nótt. Þannig ég tek undir það með háttvirtum þingmanni að þungaðar konur á flótta eiga skilið mannúðleg sjónarmið. Það er þannig. Já, rauði þráðurinn í þessum umræðum í dag var að þetta væri ómannúðleg meðferð og ríkisstjórnin bæri meðal annars ábyrða henni og dómsmálaráðherra. Hún hér hjá mig, Áslaug Arna, tekur undir það. Ég ber ábyrgð á þessu málaflokki, já, og undir mig heyra þær stofnanir sem koma að brottflutningi sem á þessum. Ég þetta fæ samt bara vita svona mál í fjölmiðlum líkt og aðrir í morgun, þar sem einstök mál koma ekki á mitt borð og eiga ekki að gera það. Hefur kynnt þér þetta mál sérstaklega? Já, ég óska eftir nánar upplýsingum það og það verklag sem gildir þegar svona mál er uppi. Og það verklag sem er í gildi er að það er óska eftir tilmælum frá heilbrigðisyfirvöldum. Og ef þau kveð á það að það sé hætta á ferðum fyrir viðkomandi að verða við þessum og fara í þannan brottflutning að þá er honum frestað og það hefur margoft verið gert og það eru heimildi til þess í útlendingalögunum vegna heilsufars ástæðana og til þess hefur verið gripið þegar þungaða konur að ræða til dæmis. En það var ekki gert í þessu tilfelli? Nei, en það verið sem vera að það þurfi að skýra tilmæli heilbrigðisyfirvalda betur og það hefur landlæknir einnig bent á og Útlendingastofnun ætlar að setjast yfir núverandi verklag með landlækni og ég fagna því samráði hvort við getum gert betur. Ertu sáttu að þessi kona hafi verið flutt úr landi með þessum hætti? Ég get ekki tjáð mig einstök mál. Nú kom yfirlýsing frá biskup í dag það sé ólíðandi verknaður að senda barnshafandi konu burt í óviss og örbirð eins og hún orðaði það og það sé mannréttindabrot. Hún hefur óskað eftir fundi með þér. Hver er viðbrögð þín við þessari yfirlýsingu? Ég mun auðvitað verða við þeim fundi. Við viljum öll fara varlega þegar kemur að þunguðum mæðrum, börn þeirra, hvort sem það eru fætt eða ófætt börn og að það er sjálfsagt að verða við þeim fundi að ræða það. Hefurðu haft sambandi Útlendingastofnun vegna málsins í dag og ertu sátt við þau svör sem fékkst þar? Já, ég hef rætt við þau í dag og það virðist vera að þarna var fyllt þeim almennu reglum sem þau hafa. Ég er líka sátt við það að þau ætla að setjast niður með landlækni til að ræða þessi mál. Takk fyrir þetta, Áslaug. Og stjórnarandstaðan hefur boðað það að þau munu halda áfram að ræða þetta mál að vera óundirbúnar fyrirspurnir hér í upphafi þingfundar á morgun.
Já, takk fyrir það, Sigríður Dögg Auðunsdóttir á Alþingi. En þá út í heim. Tæplega 200 sprengjur hafa verið sprengdar víðsvegar Svíþjóð það sem af er ári. Sænska lögreglan leggur nú aukna áherslu á leitað glæpagengjum sem talin eru standað baki fjölda þeirra. Alls hafa 187 sprengjur sprungið í Svíþjóð á árinu, flestar í stærri borgum. Þriðjungur þeirra hefur sprungið í Malmö. 10 miljoner människor i Sverige med den här nivån på sprängningar. Det tror jag, jag har inte hittat motsvarigheten i ett industrialiserat land någonstans. Motsvarigheten så, det finns inte. Nu har sprängmedel satt sig som ett modus och det sprider sig som en farsot på nätet också. Sprengingarnar eru helmingi fleiri en á sama tíma í fyrra. Fjölgunin þó ekki það eina sem lögregla hefur áhyggjur af. Här har vi inte haft denna typen innan. De mesta skadegörelser som har varit eller sprängningar här i Växjötrakten har varit som bangers eller kraftiga fyrverkeripjäser. Våra tekniker som var på plats sa att den här personen som gjort detta vet vad de sysslar med. Engin hefur látist í sprengingunum. Sérfræðingar telja að tilgangurinn sé fremur að vekja ótta en valda manntjóni. Langflest málin eru enn óleyst og því erfitt að segja til hvað veldur. Lögregla telur að deilur glæpagengja séu ástæða flestra sprenginga og ætlar því að setja aukipúður í að hafa hendur í hárið þeirra. Mónu Sjóls var verulega brugðið þegar sprengja sprakk rétt við heimili sonarennar og barnabanna í Malmö á lögadag. Og það er það sem gjör svo ont í mig, for ég tenk að alla människor förtjänar að tjena trygghet í sitt eget heim. Og speciellt barn, for om inte man är trygg där på natten i sin egen säng, var är man då trygg? Þyrla Landhelgisgæslunar var kölluð út klukkan 5:30 vegna umferðarslyss á þjóðvegi 1 skammt frá Hala í Suðursveit austan Jökulsárlóns. Vörubíll og fólksbíll skullu saman. Tvennt var í fólksbílnum, bæði erlendir ferðamenn og eru þau bæði slösuð að sögn lögreglunar á Suðurlandi. Ökumaður vörubílsins er minna slasaður. Þjóðvegurinn er lokaður sem stendur á slysstað. Þyrla Gæslunar flýgur með fólkið til Reykjavíkur. Forstjóri hins nýja flugfélags Play telur að það geti vel þrifist í samkeppni við Icelandair. Markaðs sérfræðingur segir margar gildurur í flugrekstri og mikilvægt sé að læra af mistökum WOW Air. Hulunni var sift af hinu nýja flugfélagi sem áður gekk undir vinnuheitinu VAP í Perlun í dag. Aðsögn forstjóra félagsins er stofnun Play komin langt á veg. Flugrekstarleyfi sé handað við hornið, búið að ganga frá samningum leigu hluta flugvélaflotans, sem og við þjónusta aðila á flugvöllum og bókunarvélin tilbúin. Búið sé að auglýsetti starfsfólki og sjálf bókunar síðan fari í loftið í nóvember og þá hefist meðasala. En óvíst hvert verður flogið, aðeins gefið upp að í fyrstu verði tvær flugvilar sem fljúgu til Evrópu. Í vor verði flugvilarnar orðnar 6 talsins og þá stefnt á að áfangastæðirnir verði orðnir 6 í Evrópu, 4 borgir og 2 þekktir sólalandastæðir. Þá hefst líka Ameríkuflugið og eiga áfangastæðirnir þar að vera 4 talsins. Að endingu stefnt á að flugvélafélagsins verði 10 eftir 3 ár. Fjármögnun tryggð til lengri tíma, segir forstjórinn. 80% komi frá breskum fagfjárfestasjóði og 20% frá íslenskum verðbréfum. Hingað til hefur ekkert íslenskt flugfélag lifað af samkeppni við Icelandair. Bara undanfarin áratug hafa 2 flugfélög, Iceland Express og WOW Air, lagt upp laupana og því hlýtur sú spurning að vakna hvort yfir höfuð sé grundvöllur fyrir annað flugfélag. Flugfélag sem byggir á sömu hugmyndafræði og þau 2 sem ekki lifðu samkeppnina af. Já, 100%. Við teljum það eins og tíðkast í löndum í kringum okkur. Við erum með bæði þessi svokölluðu legacy-félög og annað lággjaldafélag. Við teljum að það geti vel gengið upp á Íslandi og hafa einfaldleikann í fyrirrúmi. Það skiptir máli í lággjaldaheiminu að vera einföld með einfalda flotastefnu. Snorri Jakobsson hjá greiningadeild Capacent segir að það eitt að fjármögnun sé tryggð og að félagið hafi þegar tryggt sér Airbus þóttur á leigu sé afrek út af fyrir sig. Hins vegar séu margar gildrur í rekstir flugfélaga. Hörsamkeppni, hagsveiflur, olíuverð, gengisveiflur og jafnvel heimspólitíkin. Við höfum séð það náttúrulega eins og hér með WOW að það náttúrulega fór breiðþrótunar mjög illa með rekstur WOW og þar var náttúrulega það bara einhverjar fjárfestinga ákvarðanir og allir sem gengur ekki upp. Svo í flugrekstur er það þannig að það er oft 7 góð ár og svo 7 mögur ár. Mikilvægt sé að læra af þeim mistökum sem gerð voru hjá WOW Air. Aldrei sé aldrei og þeir virðast allan að byrja bara smátt og byrja þetta bara skynsamlega og svo bara tíminn einn eftir að leiða ljós hvernig sárekstur gengur. Þúsundir Spánverja hafa undanfarna daga mótmælt því að 5 fullorðnir karlmenn voru fyrir helgi sýknaðar af ákæru hópnauðgun á 14 ára stúlku í Barcelona.
Mennirnir voru dæmdir fyrir kynferðismisnotkun en ekki nauðgun þar sem þeir hafi ekki þurft að beita stúlkuna ofbeldi eða hótunum til að koma fram vilja sínum. Stúlkan var mikið ölvuð og nánast meðvitundarlaus. Í gærkvöld safnaðist fólk saman við dómsmálaráðuneytið í Madrid til þess að mótmæla dómnum. Meðal annars hefur verið gagnrýnt að dómari í málinu hafi hvorki horft til þess að skammt síðan Hæstiréttur Spánar sneri við dómi í samskonarmáli né til yfirstandandi endurskoðunar á lögum nauðganir og önnur kynferðisbrot. Demostran que no estamos seguras, que no nos protege ni la gente ni las instituciones, ¿no? Que en teoría están para eso, es mentira. Nos violan y luego nos remata la justicia, es una pasada y es una vergüenza y estamos pues, obviamente protestamos con mucha rabia. Réttarhöld yfir Roger Stone fyrir ráðgjafa Donalds Trumps Bandaríkjaforseta hófust í dag. Hann sakaður að hindra framgang réttvísinnar, bera ljúvitni og hafa áhrif á vitni. Ákæran gegn Stone í sjö liðum og hann gæti átt yfir höfði sér alltaf 20 ára fangelsi. Sjálfur segist hann saklaus. Ákæran kominn til vegna rannsóknar Roberts Müller á afskiptum Rússa af forsetakosningunum í Bandaríkjunum 2016. Stone var handtekinn í Flórída í janúar. Sakaður að blekkja rannsóknarnefnd Bandaríkjaþings tengsl sín við birtingu Wikileaks á gögnum frá demókrataflokknum sem tengdust framboði Hillary Clinton. Tíma rak Stone fyrirtæki með Paul Manafort, fyrrum kosningastjóra Donalds Trump sem var dæmdur fyrir skatta og efnahagsbrot í mass ásamt því að hafa játað sekt í ákjæru samsari og að hafa hindrað framgang réttvísinnar. Þá hefur Stone unnið náið með Trump í áratugi. Undanfarin 40 ár hefur hann starfað sem pólitískur ráðgjafi og hefur vakið mikla athygli sem slíkur. The Nixon tattoo is really all you need to know about Roger. Svo mikla athygli að Netflix framleiddi heimildamyndina Get Me Roger Stone árið 2017. Myndin fjallar Roger Stone og störf hans í gegnum tíðina. When people think of Washington corruption, they think of Roger Stone. Those who say I have no soul, those who say I have no principles are losers. Those are bitter losers. Verið að byggja 13. bensínstöðina á Akureyri. Bæjarfulltrúi segir bíla menningu mjög ríkjandi í bænum og vill að bæjarstjórn beiti sér fyrir fækkun bensínstöða. Í Reykjavík ein bensínstöð á hverja tæplega 3000 íbúa og í Lundunum ein stöð fyrir hverja 10.000 íbúa. Á Akureyri eru hins vegar 1500 íbúar hverja bensínstöð. Ekkert lát virðist vera á fjölgun stöðva í bænum því hafnar eru framkvæmdir við nýja bensínstöð Ólís við Sjafnargötu. Í dag geta íbúar á Akureyri valið 12 mismunandi staði til að versla sér olíu. Þegar stöðin hér fyrir aftan mig verður tekin í gagnið verða útsölustaðarnir orðnir 13. Bæjarfulltrúi Vinstri grænna segir bílamenningu mjög ríkjandi á Akureyri. Til marks það hafi fólk með viðkvæm öndunarfæri og börn verið vöruð við því að vera úti í vikunni vegna svifryksmengunar. Hún leggur til að bæjarstjórn beiti sig fyrir því að stöðvum verði fækkað og segir eðlilegt að miða við að hvert olíufyrirtæki hafi eina stöð í bæjarlandinu. Það engin greinilega kjarkur hjá bæjarstjórninni til þess að takast á við málið og svona nýta, hugsa það hvernig við ætlum að nýta þessi pláss sem að fara undir bæjarstjórn. Það gríðarlega mikil áhersla á bíla eign hérna og það allir þurfa að vera bíl. Ég glemdi nestinu heima, ég á leiðin á fund og ég fattaði það að ég ætti að snúa við og ná mér í banana því ég get ekki keypt banana hérna í miðbænum á Akureyri en ég get ekki bensín. Formaður skipulagsráð segir að þrengingar að starfstöð Ólís við Tryggvabraut hafi valdið því að ákveðið var að úthluta fyrirtækinu lóð við Sjafnargötu. Finnst þér eðlilegt að á Akureyri séu 13 bensínstöðvar? Já og nei, þú veist, þetta hefur sína sögulegar skýringar. En þú veist, það er ekki eðlilegt að það séu hérna 1500 manns bak við hverja stöð. En það heldur ekkert endilega óeðlilegt. Börn búa yfir mörgum hugmyndum sem fullorðna fólkinu myndi aldrei detta í hug, segir nemandi í 9. bekk. Prófessor segir algengt að fullorðnir seti sig upp á móti samfélagsþáttöku barna. 30 ár eru frá því að barnasáttmáli Sameinuðu þjóðanna var samþykktur. Af því tilefni var efnt til fundar sem bar yfirskriftina áhrif barna á eigin réttindi og samfélag. Ungmennin á fundinum voru sammála að fullorðnir eigi að leggja við hlustir. Stundum eru kannski maður eitthvað svona aðeins að segja já, heyrðum, ég með eina hugmynd og þau bara, nei, við erum að ræða, ég er í símanum og ég er að skrifa tölvupósta eitthvað. En þannig að það bara allhlusta börn því við erum með fullta hugmynda sem að fullorðnafólki myndi aldrei detta í hug. Meðal þess sem börn hafa komið á kortið eru vikuleg loftslagsverkföll að fyrirmynd Gretu Thunberg. Þá skrópa krakkar í skóla til að mótmæla. Það hefur náð eyrum stjórnvalda en þau segja það ekki nóg. Það skiptir engu máli hvort við tölum þetta eftir 10 ár ef við gerðum ekki neitt.
Skólinn bauð þér að breyta skrópinu í leiði en þú vildir það ekki? Nei, út því að það er skrópið líka sem þrýstir á stjórnvöld og það er það sem við erum í rauninni að gera og það er gagnslaust ef það er ekki að virka. Norður írskur prófessor sem hefur sérhæft sig í samfélagsþáttöku barna segir of algengt að fullorðnir setji sig á móti því að börn láti til sín taka í pólitískri baráttu. Því sé enn mikilvægara að hlusta og taka mark á börnunum. I think they just need us to acknowledge them, take them seriously and not dismiss them because they're children. Because the children who are activists, the children who are working on issues, aren't just doing it for children, they're doing it for those very adults and I think it's in our best interest to actually let them get on with it. Og þá að veðri, það verður austlæg eða breytileg átt á landinu næsta sólarhringin 3-10 metrar á sekundu, snjóél við suðurströndina en annars mestu þurrt og bjart einkum landið norðaustanvert, frost á bilinu 1-10 stig en frostlaust að deginum við suður og vesturströndina. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum og við skulum sjá hvað Haukur Harðarson verður með íþróttum í kvöld. Það var dregið 16 liða úrslit bikarkeppninnar í körfubolta í dag. Njarðvík og Keflavík eigast að öllum líkindum við í karla og kvennaflokki. Lewis Hamilton, sexfaldur heimsmeistari Formúlu 1, var lagður í einelti í æsku. Hann segist finna sömu tilfinningar þegar hann keyrir í dag og hann fann þegar hann var 8 ára. Og Kári Gunnarsson, markvöldur Íslandsmeistari í badminton, fer nýstárlegar leiðir í baráttu sinni við að tryggja sér þáttökur í þetta ólympíuleikunum í Tókíó á næsta ári. Og þá skulum við rifja upp helstu atriði frétta. Eignir breska auðkýfingsins James Ratcliffe á Norðausturlandi eru mun meiri en áður hefur komið fram. Félag sem heldur utan eignir hans á Íslandi fjárfesti fyrir hátt í 3 milljarða króna í fyrra. Yfirlæknir á Landspítalanum lítur það alvarlegum augum að útlendingastofnun hafi sent þungaða konu í flug þrátt fyrir læknisvottorðum að það væri óráðlegt. Dómsmálaráðherra hefur óskað eftir upplýsingum málið. Tæplega 200 sprengjur hafa verið sprengdar víðsvegar Svíþjóð þar sem af er ári. Langflest málin eru enn óupplýst. Nýtt íslenskt lággjaldaflugfélag hefur sig til flugs á næstu mánuðum og hefur fengið nafnið Play. Forstjórinn segir að 2 flugfélag geti vel þrifist á Íslandi. Réttarhöld hófust í dag yfir Roger Stone sem var ráðgjafi Donalds Trump bandaríkjaforseta. Hann er ákærður fyrir að hindra framgang réttvísinnar. Þessum fréttatíma lokið, næstu fréttir verða í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og rúf.is er uppfærður allan sólarhringin. Við minnum einnig á að það er hægt að horfa á þennan fréttatíma í rúf appinum. En við segjum þetta gott í bili, verið sæl.